baluga, dzielny tabaluga, zuch i kwat. Choć taki maleńki chce ocalić wielki świat. Skory do pomocy, nawet w ogień skoczy. Nigdy się nie lęka, zwalcza zło. A gdy go potrzebujesz, przybędzie raz, dwa. Wkrótce będziesz duży, każdy ci to wróży z nas. Nie bój się i tyle, to dzięki swojej sile fruniesz sam, aż ten do gwiazd. I między planetami nie będziesz nigdy sam. Choć bardzo to daleko, dopełni się twe szczęście gdzieś tam. Misja. Jutro ruszam na północ. Będę szukał jednego z pięciu znaków smoka. Hurra! Ja też uwielbiam podróże i przygody. Nie, Miluniu, Grzebciu, nie mogę. Sam muszę tam polecieć. Jak to bez nas? To niebezpieczne. Nie zostawimy cię samego. Dziękuję. Ja naprawdę wolałbym zabrać was ze sobą, ale bez obciążenia leci mi się o wiele szybciej. Spójrzcie na to inaczej. Im prędzej zdobędę znaki, tym prędzej do was wrócę. Może... Ciekawy jestem, jak może wyglądać taki znak ognia. Jak ogień? Kto wie, ale też muszę się spodziewać, że w ogóle go nie przypomina. Mam nadzieję, że go rozpoznasz. Na pewno. Może przenocujemy tutaj? Urządzimy sobie pożegnalny wieczór przed moją podróżą. Dobrze, ja się zgadzam. Ja też, chętnie. Ej, ja pierwszy rozmawiałem z Arktosem. Ten dom jest mój. Ej! To ja mam tam zamieszkać. To nie fair. Ja muszę drałować aż do bramy. Chcesz tu wrócić? Nie mam gdzie mieszkać, Arktosie. Drogi Sępie, trzeba było o tym pomyśleć, zanim zdezerterowałeś. Cicho, Jakubie, nie zabieraj głosu. A więc nie powinieneś o tym pomyśleć, zanim zdezerterowałeś? Dobre pytanie, wasza śniegowość. Wszystkich bezdomnych mam przygarniać do pałacu? Czy ja prowadzę przytułek? Już jedna godzina czyha na moje miejsce. Ja nie chcę zająć twojego miejsca, ja chcę odzyskać swoje. Nie potrzebuję dwóch darmozjadów. Sprawdzę, który z was będzie lepszy. O, si, senior. Tabalugo, podążaj za gwiazdą północy, bo inaczej łatwo zgubisz drogę. I pamiętaj, w żadnym wypadku medalion nie może wpaść w nieodpowiednie ręce. Szukaj uważnie znaku smoka. Nie martwcie się o mnie. Proszę was, będę uważał. Wypełnię misję i wrócę tak szybko, jak to tylko możliwe. O, tylko nie płaczcie, moi przyjaciele. Będziemy tęsknić. Ja też. Trzymajcie się! Wcale nie płaczę. Ja też nie. Dokąd ten zielony smok leci? Tak, to trochę podejrzane, że tak nagle opuszcza zieloną dolinę. Na pewno coś knuje. A ja chcę wiedzieć, co. A ty dokąd? Ja myślę, że wybiera się na poszukiwanie złotego medalionu. Chce szukać złotego medalionu? Ptasi murzek, skąd takie niedorzeczne pomysły przychodzą ci do głowy? Niemożliwe! Ja tylko myślałem. A ty co tam robisz? Rozgrzewam się tańcem. Co? Tańczącego sępa tylko mi brakowało. Może zaczniesz śpiewać? Aha, już wiem. Ta baluga na pewno wybiera się szukać medalionu smoka. Proszę, proszę, jak jego mroźność na to wpadł? Cóż, czasem sam siebie zaskakuje. Dlaczego ty tego nie odgadłeś? Co tam?
Wasza mroźność chciał, żebym mu trochę pośpiewał. Dosyć, dosyć. Przestań drażnić moje delikatne uszy. Leć do Zielonej Doliny i dowiedz się, dokąd wybrał się ta baluga. Ja to zrobię. Czyżby głoskę ja? Ja to zrobię. Jakubie, pójdziesz z Sępem, będziesz pilnował, żeby nie zaczął śpiewać. Rozkaz, wasza śniegowość. Ale dzisiaj jest piękna pogoda, prawda? Miloniu? Przepraszam, Grzebciu. Właśnie myślałam, co się dzieje z tą balugą. Martwię się o niego. Nie, niepotrzebnie. Wyruszył dopiero 20 minut temu. O, wiesz, ile się może zdarzyć przez 20 minut? A teraz o czym pomyślałaś? O tabaludze. Zawsze mi pomagał wyrywać marchewki. Wiesz, ja też tęsknię za tabalugą. Lepiej patrz pod nogi. Słuchaj, kolego. No, czego znowu chcesz? Obu nam zależy, żeby pracować u Arktosa, prawda? No, masz rację, si. Znaczy tak. Posłuchaj, jeśli będziemy pracować razem, wszystko pójdzie nam jak z płatka, a wtedy jestem pewien, że Arktos obydwu nas zatrudni. Zobaczysz. Tak. Niesamowite. Co takiego? Nawet umiesz myśleć. O, dziękuję. Co? Nie cierpię warzyw. Nie mogę przestać myśleć o tabaludze. Jak daleko dotarł? Kiedy do nas wróci? Czy nic mu nie jest? Przestań się zamartwiać. Musi tylko zaliczyć kilka niebezpiecznych wypraw, zdobyć 5 znaków smoka, pokonać nieznane moce, o których mówił Puchacz, i zdobyć medalion smoków. Aha, już wiem, o co ci chodzi. No tak, mam nadzieję, że nic mu nie jest. Dzięki, Grzebciu, od razu mi ulżyło. I tam będzie 5 znaków. Kiedy je wszystkie znajdzie, otrzyma medalion smoka. Ho, taka wiadomość powinna ucieszyć Arktosa. Jeżeli będę podążał za Gwiazdą Północną, bez problemu znajdę znak ognia. No, 5 znaków? I wtedy on dostanie medalion? Którego moc przewyższa wszystko? O, brawo, Sępie! A ty spałeś, czy co? Wasza lodowatość, ja już mówiłem. Przewróciłem się. Przynieś mi lody, w końcu się na coś przydaj. To było bardzo trudne zadanie, ale wszystko dla jego lodowatości. A ja to co? Sępie, przestań śpiewać! Kameleon, czy to był głos Keja? Jakubie, gdzie moje lody? Wracając do medalionu, pracuj tak dalej, Sępie, a pewnego dnia będziesz niezastąpiony na moim dworze. Pewnego dnia, senior? Co jeszcze mógłbym dla ciebie zrobić? No, nareszcie. Tak, chcę mieć te znaki i medalion smoka i żeby tabaluga zaprowadził mnie do niego. Tylko że ten smok jest już w drodze, wasza lodowatość. Jakubie, jakie trafne spostrzeżenie. I co twoim zdaniem mamy zrobić? Nie wiem. Musimy udać się za nim, to chyba jasne! Lecę w dobrym kierunku. O, co to za para? Możliwe, że ta woda jest ciepła. O, jakie gęste chmury. Nie widzę gwiazdy. W końcu Arktos doceni moje poświęcenie. Jakubie, szybko przygotuj arktoplan. Nie mamy czasu do stracenia. Aha, o. Szybko startuj wreszcie, bo nie dogonimy tabalugi. Słyszałem, jak mówił, że leci na północ. Pedału, Jakubie, szybciej, szybciej. Wydaje mi się, jakby więcej ważył. Bzdura, przyłóż się trochę. Co się z tobą dzieje? Nie jadłeś swoich rybich ości na śniadanie?
Nie mogę, nie mogę wznieść się wyżej. Co ty wyprawiasz? Pedałuj szybciej! Rozbijemy się! Dziękuję, Sępie. Przyjmę cię do mojej osobistej świty, jeśli nas utrzymasz. Słyszałeś, Jakubie? Powiedziałem dowcip. Niech on nas utrzymuje. Rozumiesz? Daję pieniądze. Śmieszne. Wasza lodowatość słyszał? To jakby śmiech Keja. Pingwiny to mają fantazję. Jesteśmy prawie pod niebem. Jak Kej miałby się aż tutaj śmiać z moich dowcipów, nawet jeśli są genialne? Tak, jego mroźność ma rację. Widzisz, zawsze mam rację. No dobrze, szukajmy Tabalugi. Okropne są te chmury. Przez nie w ogóle nie widzę gwiazdy. Jakubie, uważaj, jak kierujesz! Naprawdę się staram. Nie mogę utrzymać steru. Sępie, jesteś skończony! Jakubie, dlaczego z tej rzeki leci para? To jest termalna rzeka, wasza lodowatość. Jest gorąca. Gorąca? Jakubie, rozpuszczam się! Zrób coś natychmiast! Zaraz zniknę! Ratunku! Sępie, pomóż mi! Zanim cię uratuję, obiecaj mi, że przyjmiesz mnie na stałe do swojej świty, zgoda? Dobrze. Wszystko, co chcesz, tylko wyciągnij mnie z tego! No tak, hej, weźcie mnie też! To może być wodospad! Skończyły się chmury. Co to jest? Pustynia? Mam nadzieję, że lecę w dobrą stronę, ale w ogóle nie widzę gwiazdy. Właściwie po co marnujemy czas, żeby latać za tym małym, złośliwym smokiem? Nie dogonimy go. Wracajmy do domu. Nie rozumiem. Pozwolimy, żeby Tabaluga zdobył coś, co da mu władzę nad światem? Jego lodowatość podda się, bo na początku trochę nam się nie powiodło? Niezupełnie, Jakubie. Niezupełnie. Leć do domu. Tobie też tak zimno? I co, jak? To pewnie tylko mroźny podmuch. Tylko jedno mi nie pasuje. Co takiego? Mamy środek lata. Arktos! Patrzcie teraz! Och, bajecznie, wasza lodowatość. Chciałbym jeszcze wielkie śnieżynki. Nie ma sprawy. Zamrozi całą zieloną dolinę. Nie możemy na to pozwolić. Świetna zabawa. Uciekajmy. Lepiej. Musimy znaleźć Tabalugę. Ojej, chyba zgubiłem drogę. Na północy nie jest ani tak ciepło, ani tak sucho. Zatrzymam się na chwilę. Odpocznę. Jest oaza. Ani śladu gwiazdy północy. Zabłądziłem. Szkoda, że nie ma ze mną Grzebcia i Miluni.
Co to? Ruchome piaski! Na pomoc! Zobaczymy, gdzie on teraz jest. Nic, a nic nie widać. Zaraz, poczekaj. O, to przeklęta oaza. O, musimy go ratować. To kawał drogi, nie zdążymy. Zaraz, mam pomysł. Chodźmy. Miloniu, musimy pedałować szybciej. Staram się, ale... Wasza zamrażalność, ukradli nam arktoplan. Ukradli? Może powinienem ich zatrzymać. Ty, ja to zrobię. Nie potrzeba, niech sobie lecą. Co? Jak chcesz zdążyć do Tabalugi? On wyszedł dużo, dużo wcześniej niż my. No tak, ale leciał dłuższą drogą, a ja znam dobry skrót. Kto tam? Tabalugo, odezwij się. Tabalugo, gdzie on może być? Ciągnął go piasek. Trzeba go odkopać. Dla mnie to pestka. Szybciej, Grzebciu, szybciej. Wszystko w porządku. Żyję. I cieszę się, że was widzę. A my, że nic ci się nie stało. Ale porozmawiamy później. Teraz ratujmy Zieloną Dolinę. Gdzie ja jestem? Jak ja wrócę do Ludolandii? Ej! Wy tam w górze! Zabierzcie mnie! Tutaj! Słyszałem jakby czyjś głos. A ja nie. Nie słychać mnie i nie widać. To z mojego powodu Arktos zamroził całą zieloną krainę. Jak spojrzy w oczy innym? To nie twoja wina. Moja. Gdybym nie podjął się tej misji... Nie miałeś wyboru. Miluniu, zawsze jest jakiś wybór. Tabaluga gdzieś przepadł i teraz ja tu rządzę. Odtąd będę jedynym władcą Lodolandii i Zielonej Doliny. Granica przestała istnieć. Niech żyje Arktolandia! Piękna nazwa, wasza mroźność. Bardzo piękna. Tak, przepiękna. Nie będziesz rządził Zieloną Doliną, dopóki Tabaluga żyje. A więc gdzie jest ten wasz obrońca? Niech pokaże, co umie. Jakubie, wiesz coś na ten temat? Zginął bez śladu, wasza mroźność. Patrz, postanowili zwrócić mi arktoplan. Może się spadnie? Arktoplan, wasza arktyczność. Dźwignia złamana. A mówisz o tej? Nie szkodzi, Jakubie. Przynajmniej mamy królika i Greta. Może teraz chcielibyście dla mnie pracować? Nigdy. Tabaluga już nie będzie was bronił. Nie macie wyjścia. Mylisz się, Arktosie. Tabaluga! Żywy, kochany, jak dobrze.
Straciłeś dużo czasu. O co ci chodzi? Spodziewam się, że teraz będę musiał wrócić do Lodolandii, a ty odmrozisz swoją zieloną dolinę. Ale nie zdążysz wykonać misji, a więc wygrałem. Co ty wiesz o mojej misji? Otóż wiem, że jeśli chcesz zdobyć te 5 znaków i medalion smoka, musisz zostawić zieloną dolinę na mojej łasce, a ja za każdym razem wykorzystam swoją szansę. Z twojej krainy zrobię sobie prywatne pole golfowe. Mistrzowska zagrywka, wasza mroźność. Ta baluga mógł wygonić nas bez żadnego pardonu. Kazać nam wracać do Lodolandii na piechotę z językiem wywieszonym do pasa. Dmuchnąć na ciebie ogniem. Tak, Jakubie, już to sobie wyobraziłem. Wiadomo, że ta baluga nie zrezygnuje z mocy, jaką daje medalion smoków, żeby chronić swój kraj i jego mieszkańców. Wygrałeś! Owszem, tak, wygrałem! Ojej, ta balugo, on ma rację! Nie, ja nie mogę w to uwierzyć! Dobrze, Arktosie, oddaję ci zieloną dolinę. Ta balugo! Niemożliwe, nie mówisz tego serio. Zamierzam zdobyć 5 znaków i medalion smoka. Dla mnie to ważniejsze niż zielona dolina. Co? Co? To był beznadziejny plan, Jakubie. Wszystko przez ciebie. Ale ja... Nie przerywaj, kiedy mówię. Tak jest, wasza mroźność. Nigdy bym nie pomyślał, że w końcu ta baluga okaże się takim, samolubem. Nie jestem samolubem. Jak mogłeś oddać naszą dolinę Arktosowi? To był podstęp. Arktos nie zniesie tego, żebym ja zdobył medalion. Pójdzie za mną, a was zostawi w spokoju. Ma rację. Słusznie. Bardzo sprytne ta balugo, ale i niebezpieczne. Tylko tak mogę zdobyć medalion. Arktos i tak nie da rady cię dogonić. Kto wie? Szczególnie jeśli zabiorę ciebie i Grzebcia. Pójdziemy pieszo. Weźmiesz nas, naprawdę? Nie żartujesz? Bez was było mi smutno. A skąd wiesz, że Arktos za nami pójdzie? Dobrze go znam. Nie zniósłby tego, że ja mam medalion. Na północ idzie się tędy. Pilnujmy, żeby Arktos nie podszedł za blisko i nie zdobył żadnego ze znaków. O, nie chciałabym cię zmartwić, ale Arktos wcale za nami nie idzie. Może on wcale nie jest taki chciwy, jak myślałem? Uratowałem się. Ej, dlaczego nikogo nie ma? Bawicie się w chowanego, wychodźcie! Szybciej, szybciej, bo ich zgubimy. Idę najszybciej, jak tylko mogę, wasza mroźność. Szkoda, że nie możesz latać. To nie moja wina, że nie umiem latać. Przecież jestem pingwinem. Wymówki, ciągle masz jakieś wymówki. Ruszaj się, ruszaj! Słyszysz ich? Jednak miałeś rację. A więc wyścig po medalion smoka zaczął się na dobre. My jesteśmy górą, bo łączy nas przyjaźń. Tak, tak. Choć jeszcze mały z ciebie smok, drogi masz przed sobą szmat. Bierz przykład z najjaśniejszej z gwiazd, by stać się nią za milion lat. Ciepło lepsze jest niż chłód, a Lodolandii król, choć sprytny, już wie, że roztopisz go. Zobaczymy się znów. Bądź zdrów!
Opracowanie Telewizja Polska, Agencja Filmowa. Reżyseria Andrzej Bogusz. Tłumaczenie i dialogi Dorota Dziadkiewicz. Dźwięk Jakub Milęcki. Montaż Zofia Dmoch. Kierownik produkcji Monika Wojtysiak. Piosenkę z tekstem Krzysztofa Rześniowieckiego śpiewał Krzysztof Nielańczuk. Wystąpili Tomasz Bednarek, Tomasz Grochoczyński, Agnieszka Kunikowska, Mirosław Jękot, Rafał Żabiński, Marcin Przydylski, Jerzy Mazur, Jacek Jarosz, Mirosława Krajewska i inni.